Itophiyaho keeraanchonna dimokiraasaawe doogonni mootimma uurritannota gibbanno giddoydinna gobbaydi wolquwa sharramate qoqqowu kaajje loosannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Keerunna Ga'labbote Biiro egensiissu. Wocawaaro lemiina shoolunni haaro qeeltino paarte mootimma uurrisate assinanni millimmo lainohunni qeechu la'annonsa bissa ledo hasaawa assinoonni. Yisaaq Fiqru. Itophiyaho Wocawaaro lemiina shoolunni doorantino haaro mootimma uurrisate millimillo assinanni hee'noonniti xawoho. Tennerano mitte gaancono heedhukkinni sa'nanninna hattono aananno mittu aganira keere agadhinanni amanyooti aana Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Keerunna Ga'labbote Biiro quchummatenna woraddate hajo la'annonsa bissa ledo yannicha hasaawa assitino. Tenne yannara biirote sooreessi kalaa Alemaayyo Ximootoosihu coyi'rino garinni, mittu qorreessi nookkiha mootimma uurritannota gibbanno cancishaano Huwaatinna Shene gaamo olu xawira qeelle hoogganni daansa korinninna wole hayyonni daga gamba yitanno Masqalunna Irreechu ayyaana kora assi'ratenni konneno ko'ono kipho kalaqate millissanni noota tajubba leellishshannota buuxisino. Gobbate deerrinni tini giddino gobbaydino Hiwaatinni marra'antoati Oneg Sheneno konne marre mangistete misirata iillina geeshsha noonsa wolqubba baala horonsidhe ka'eentinni akkawaawe baalate cancu kalaqamaa gede assate fillaagoote noonsa. Babbaxxitino poletiku fillagootubbanni silxaanete hasattonni ka'ne daga nookkire kulle ka'neentinni addanagaaggarate loossa wolqubba Sidaami giddo millissaari babbaxxitino akkawuntubba fante ka'eentinni daga mangistewi baxxitanno gede assate loossanno wolqubbano noota tenne buunxe tennera kay hajo la'ansa bissa ga'labbote bissa hashsha barra harunsonsanna harunsitino riippoortubbano aanteteno sigaate ikkanno coyi maati yaannoha badate ninke widoonni qixxeessinoommo xiinxallote coobba baalanna xa woqitaawe taje leellishshanno coobba aana fokese assate hasaambanni hee'noommo huneetaati noohu. Sidaamu qooxeessira kalaqamara dandaanno gaance deerru deerrunni nooti gashshootu bissa jawaatte gargara hasiissannota coyi'rinohu kalaa Alamaayyo, dagano meessansa gargadhitanno gede xintu qajeelsha uynanni hayyo aanano hasaawansa buuxisino. Misiraaq Guji, Miiraab Gujinna Booranu kaase Irreecha ayirrisate Oromiyu daga Addis Ababa tintaa daafira tini tintaa wote dammo hoodensa tini xalaatuno ledo time daye kaeentinni Sidaamu giddono ikko konni manni aanano wole baxxeewo raa iillishawokki gede assate deerru deerrunku gobbate deerrinni xa baalankawa mannu salaxxane umosi agadhawo gede hizbe tadaraajja'aati noohu. Konni loosi antsaarenni Sidaami giddo hassaabete medderaajete nafa heedhuha ikkiro akaalete tadaraajjaate akkawaawera gataari noo daafira deerru deerrunkunni xa Oromiyu aanino gedee silxana qawalla qawalla baalate iillishate Kuni silxani hasiisaanso dihasiisaa yaanno aana mejammera amaraarete ledo megbabaate kalanqummohu gedensoonni aantete silxanu hara pilaatifoormeno qixxeessine ali eeli geeshsha konne looso kaajjadu garinni loosate qixxaambanni hee'noommo huneetaati noohu. Poolisete komishiine komishiinerichi Abarra Rerihu isi widoonni, poolisete tantano hasiissanno qixxaawo assitinotanna dagano insa qote ikka hasiissannota buuxisino. Dagate mangiste daga doodhitino mangiste uurritaakki gede Siraatuno gobbate geaakki gede assate sharrantanno bissa addi additi no. Tenne hoolle mangiste Itophiyu giddo uurriteenna qoqqowinkerano mangiste daga doodhitinoti uurriteenna salaamete jireenyu loosira e'neemmo gede wole qarri hakkuyi kawa hee'raakki gede dagate mereerono qarqarinkera qoqqowu deerrinni hee'rawo qooxeessu qoqqowubbarano hee'rawo qarra harunse Togoo hedaahuno hee'riro qaafo adhe uurrisate hala'lado qixxaawo assinanni hee'noommote leeltanno. Kunnira mitte polisete wolqaati. Polisetenna Sidaamiti addi wolqa la'awo bissanni ledo halante hala'lado qixxaawooti assine hee'noonnihu. Kunnira yawo daga albinte gede alba assitanni dangunte gede tenne ga'labbote bissara kaa'lo assatenna irko assatenna beeqqote harinsho hadhanno gede hala'lado hasaawaati assineemmohu. Sidaamu Televizhiine hasaawissino Bilaatte Gaangaawinna Arbagoonu woradda qara gashshaanono insa widoonni hasaawu qooxeessaho cancishaano gaamo kalaqqara dandiitanno gaanco balanxe gargadhate baqqi assannoho yitino. Gobbate mootumma uurrinsanni hee'noonni. Layinkimeeshsho Irreechu baaleno dagge no. Oromote daga roore woroonni nooti koye ninke giddoo higgeeti Irreechu baale hadhaahu. Yawo baale gutonke ikkitino daafira ka'i lawaawe ka'ira sa'aakki gede gashshaanono dagano mitteenni gaance busha ikkitinota gaance wolewa ka'inoti lawaabbe mereerima Sidaamu woraddano e'e ka'entinni wole mitiimma kalaqqaakki gede balaxxe baqqite agadhate Kakkayisate injo kalaqinote. Mixo ikkado qixxeessine tenne qixxaabbino mixo kaiminni mittu ga'labbote qarri kalaqamikkinni gobbate deerri ikko qoqqowinke mootimma garunni uurritawo iddile kalaqa hasiissawo garinniiti hasaambanni hee'noommo.